Maaiz duqv deix i norm ga'naaiv naaiv, norm naaiv wuov nzox, norm nzox norm pui. Ih zanc niouv ding naaiv, niouv ding jienv naaiv. Naaiv maaiz daaih bun wuov bun wuov yietc dauh yietc dauh mienh longc nyungc ga'naaiv naaiv. Naaiv Janx-Kaeqv nyei ga'naaiv, ga'naaiv make from China, made in China. Mienh muoz-doic, naaiv mbuo mienh waac heuc nyungc oc. Naaiv nzox lui-houx ga'naaiv oc. Deix meih mbuo haaix dauh hiuv duqv naaiv heuc, mbuo mienh waac heuc nyungc naaiv, gorngv mbuox yie oc. Yie maeqv guangc nzengc zeih longx. Ih hnoi ziouc jangv taux daaih. Gapv dangh gaax nyei nor. Benx fai mv benx yie. Naaiv yiem ka'ndau nzox yaac duqv nyei lorqc nyungc naaiv. Faix nyei nzox mv duqv houc camv lorqc. Nzox deix baav. Ok. Zuqc hnoi ziangx aqv. Lungz lorpc lungz lorpc nyei naaiv. Mangc gaax forv mv forv naaiv. Naaiv gu'nyuoz haaix nor naaiv. Naaiv maaih wuom nyei naaiv gu'nyuoz naaiv, zeiz haaix mbui nyei naaiv. Yie naaiv daaih lingh gengh king nyei forv, nyungc ga'naaiv naaiv daaih hnangv naaiv forv. Jangx jangx maiv wuom bieqc naaiv yaac maaih wuom nyei. Norm naaiv. Norm naaiv pui. Forv. Norm naaiv wuom. Mv baac mv horpc. Topv norm naaiv njiec ndorh zuqc mingh gan mingh maaiz wuov. Ga'naaiv daaih borqv mv zeiz nor mv zuqc. Naaiv. Mv bung naaiv caux yie wuov film nyei. Faix. Duqv njang hnoi mangc gaax maanc caangh laangh. Ganh nor naaiv nor. Koiv nor mangc gaax ga'ndiev ndoqv maaih nyungc. Maaih nyungc. Fu'jueiv naaiv mv zeiz domh mienh ga'naaiv. Ninh menu naaiv. Ziangx loh mienh muoz-doic naaiv. Yie hnoi nzox gaax benx benx yie zuqc maaiz diuh hlang. Mienh muoz-doic meih mbuo hiuv duqv haaix dauh longc jiex nyungc ga'naaiv oc. Mienh maaiz norm ga'naaiv naaiv mbuox oc naaiv. Naaiv. Ih zanc naaiv topv liuz naaiv. Ninh zoux daaih norm fong naaiv topv topv bieqc naaiv. Gorngv meih mbuo hiuv duqv haaix ndau maaih naaiv, wuov mborqv nzangc daaih mbuox yie oc. Yie maaiz benx zuqc ih zanc naaiv gauh faix. Maiv guoqv naaiv. Yie mbuo niouv mv bung oc. Norm naaiv faix zanc topv bieqc gu'nyuoz mv haih niouv aqv. Janx-Kaeqv naaic faix fai daaih zoux naaiv ga'naaiv faix fai norm hieqv Meigaa hlo. Meigaa nyei topv naaiv gauh hlo. Nzaaux daaih naaiv ga'naaiv camv jiex. Forv. Nziex zeiv naaiv zuqc longc nyei dapv jienv naaiv deix hnoi hiuv duqv hnangv nor zoux. Dapv jienv norm aqv. Yie ziangx deix hitv deix yie Haaix zanc yie nzox wuov, nzox bun mbuo mangc gaax norm mienh muoz-doic. Ga'benx fai mv benx naaiv, yie mbuo mv gaengh longc jiex naaiv faix ga'naaiv naaiv, mv gaengh longc jiex. Naaiv, qiex cuotv naaiv, naaiv dongh mbuo nzox wuov, biomv norm naaiv, ndau wuov pui nyei ga'naaiv nor naaiv. Qiex cuotv naaiv naaiv. Hitv deix yie, yie fioux daaih ndau ndaangc. Hitv deix yie nzox yie bun mbuo mangc gaax oc, ga'benx mv benx oc. Bun mbuo mangc gaax nor. Ok. Taux deix mienh muoz-doic maaiz duqv deix loh. A'hmuangx wuov zoux ganh norm mv benx naaiv. Naaiv, dongh mv diuh naaiv mv benx. Zeiz maaiz duqv siang daaih topv jiex. Dih daux ziangx ninh nzox bun mbuo mangc. Naaiv pui nyei ga'naaiv. Dih daux Janx-Kaeqv ninh mbuo zoux daaih norm naaiv ninh faix, mv horpc Meigaa nyei ga'naaiv. Liuz norm naaiv mv benx guangc. Norm naaiv maaih i diuh naaiv mv duqv siqv fai dongh haaix diuh yaac hiuv. Maaih i diuh. Ih dangh yie hlang naaiv. Buo norm hlang kuotv. Deix mingh topv jienv. Maiv guangc mv deix zeiv naaiv caux longc fai naaiv. Yie nzox bun mienh muoz-doic mangc gaax nor. Naaiv faix nyei ga'naaiv lorqc. Yie mbuo wuov ganh maaih ganh ca'lengc, norm naaiv ganh ca'lengc. Naaiv hietv gaax ndau nzox duqv norm naaiv. Naaiv, naaiv nzipv naaiv waan naaiv, se mbuo hietv norm dorngx naaiv. Hietv gaax ndau nzox yaac duqv. Mbuo nzox ninh wuom cuotv naaiv oc. Nor naaiv, wuom cuotv naaiv naaiv. Die hietv jienv mangc gaax nor nzox. Die nzox bun mbuo mienh muoz-doic mangc oc. Die mingh, die hietv. Hietv haaix ga'naaiv mbenc mv hiuv naaiv mv nongc naaiv deix. Ok, ih dangh mbuo mangc nzox oc. Dangh mangc gaax nzox daaih haaix nor. Borqv ziangx loh mienh muoz-doic naaiv. Zorqv cuotv naaiv gaengh ka'ndau daaih, naaiv ka'ndau seix mangc naaiv. Naaiv ka'ndau nyei ga'naaiv yaac longc duqv nyei oc. Yie nzox jiex. Ziangh hmuangx nzunc mbuo mangc nangh buatc mv bei. Nzox jienv nor. Guinh duqv donc nyei lorqc naaiv, sortc guinh donc nyei. Ninh nqaaix daaih naaiv. Guinh, yie nzox daaih zamv gaax nor. Dangh yie zoux ziangx, nzox ziangx liuz mangc gaax ninh ganh niouv duqv nqaai fai mv nqaai. Mangc daaih naaiv, mv henv lorqc, mienh muoz-doic, mv baac nzox duqv deix nyei lorqc. Nzox zoqc nzox mv duqv camv mbuoqc nor. I biei biaa deix lui houx nor, i buo deix nor nzox duqv nyei lorqc nor. Mienh muoz-doic, meih mbuo haaix dauh wuov yiem ga'nyiec fai oc, outdoor wuov gaengh ka'ndau wuov oix qiemx longc nzox lui houx nor, mbuo maaiz naaiv longc duqv nyei, tengx duqv deix nyei. Zanc zorc ziangx nzox jienv yiem naaiv gaengh ka'ndau. Yie dangh mangc gaax ninh zoux gong haaix nor oc. Yie nzox jienv yiem aqv. Meih mbuo oix longc nor yaac maaiz duqv nyei naaiv. สั่ง online daaih. Mangc hitv deix daan mienh dangh ga'naaiv haaix nor oc. zanc nzoux jienv nyei. Nzoux ziangx lorqc mienh muoz-doic naaiv. Nzengc nyei lorqc. Nzoux nzengc nyei diuv diuv pui. Diuv diuv jiu maengx norm pui oc. Naaiv nzoux daaih ok nyei mienh muoz-doic, longx nyei. Meih mbuo dingh hnoi haaix dauh nzoux aqv, wuov oix longc naaiv maaiz hnangv nor naaiv. Mangc naaiv buatc gu'nyuoz naaiv, ninh ga'nyiec se hnangv nor oc, naaiv dongh nor ga'naaiv. Naaiv oc, diuv dorh mingh maengx pui. Yie naaiv gaengh ka'ndau zoux naaiv, ka'ndau yie ga'naaiv yiem biauv duqv lorqc mv baac maaih gaengh ka'ndau faqv-forqv naaiv, yie hnangv nor dorh hietv jienv seix mangc gaax, daaih diuv pui bun mbuo mangc oc. Naaiv mienh muoz-doic, zanc ninh niouv nqaai naaiv. Zanc ninh niouv naaiv. Ninh niouv nqaai naaiv, huaav naaiv wuom cuotv huaav zinh jaangh naaiv. Cuotv naaiv naaiv. Wuom ndorngh-ndorngh naaiv, yiem gaengh ka'ndau seix mangc naaiv. Ih zanc ninh guinh jienv. Mv baac koi nqaaix nor ninh mv zoux gong oc. Zuqc zorqv nqaaix guon jienv ziouc zoux gong. A'jang koi, koi nqaaix ninh ditv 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 deix ninh mv zoux gong. Ih zanc ninh guinh jienv, hitv daaih mangc gaax ninh guinh daaih nqaaix ndongc haaix. Zanc ninh niouv jienv loh. Nzoux ziangx daaih pui mienh muoz-doic nor naaiv. Nor naaiv pui nyei mangc gaax faix gauh. Dien hnangv naaiv. Zuotc louh dapv, dapv camv daaih ninh mv benx, mbenc dapv zoqc mangc gaax. Gaengh longc jiex la'eix guon jienv, guon jienv naaiv. Mangc gaax hnangv nor longc bei. Yiem gaengh ka'ndau pui oc mienh muoz-doic aac. Nzaaux hlo nyei. Naaiv orn fai orqv mengh hnyouv loh, naaiv haaix dauh longc jiex fai naaiv. Niouv bung hietv jienv. 140. Aa, norm naaiv. Hiuv naaiv. Buatc maaih jorm nyei, zoux haaix norm hiuv, maaih ndongc nor ga'naaiv zatv hnangv. Pui jienv loh. Pui daaih hitv dangh gaax nor, naaiv gaengh ka'ndau naaiv don jienv naaiv, don jienv nor ga'naaiv. Seix mangc hnangv mienh muoz-doic, naaiv seix mangc oc. Seix mangc liuz gorngv zoux gong nor, dingh hnoi meih mbuo haaix dauh qiemx zuqc longc nor, maaih yietc doix daaih mbuo yiem gaengh ka'ndau yaac mv zuqc nzoux lui-houx aqv, hietv naaiv nzoux yaac duqv nyei orqc. Caux yie mangc jienv mingh hitv dangh pui dangh gaax ninh nqaai ndongc haaix oc. Pui ndongc haaix lauh fai. Nzox nyei buonc nor, nzox daaih longx nyei lorqc, mv baac pui nor mv gaengh mangc, mv gaengh buatc, aav dangh mangc gaax nor oc. Mienh muoz-doic, pui duqv longx nyei oc, pui duqv benx nyei naaiv. Pui daaih yaac longx nyei, wuov nqaai nyei oc. Nqaai nzengc loh naaiv. Nqaai nzengc. Yie naaiv gaengh ka'ndau seix mangc hnangv. Naaiv forqv-forqv nyei naaiv ka'ndau naaiv, yie naaiv ka'ndau seix mangc. Meih mbuo dingh hnoi haaix dauh mienh muoz-doic gorngv yiem lomc fai zoux gong la'haaix mv yiem biauv wuov oc, maaiz naaiv yietc doix naaiv zoux gong nyei oc naaiv. Longx nyei tengx duqv mbuo nyei, mbuo mv zuqc nzox aqv. Naaiv ziux dieh bun meih mbuo mangc. A'ndorm nzox dangh hitv pui se longc duqv nyei oc. Nzox lui-houx nyei ga'naaiv zoux ziangx nzengc aqv. Zoux gong nzengc, nyungc-nyungc longx nzengc. Laengz zingh mbuo mangc, mienh muoz-doic mangc liuz buatc kuh mangc ga'naaiv, tov mienh daaih zatv norm link, zatv norm subscribe hietv jienv oc. Deix yie zoux ziex nzunc meih mbuo haih duqv buatc nyei video. Link zatv buoz-ndoqv nyei, zatv jienv subscribe ziex nzunc aeqv, yie zoux deix norm video meih mbuo haih duqv buatc. Laengz zingh meih mbuo bieqc daaih mangc. Yie buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv.